Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amma ba'd. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, hepimizge cuma hayırlı mübarek olsun inşallah. Bu mübarek künler bütün musulmanlarğa bir çare, bütün musulmanlarğa, bütün insanlıqqa, qıyın vaziyette olğan insanlarğa bir çare sebebi olsun inşallah. Çünki bu künde Bu künde bütün dualar, inşallah, qabul olur. Çin yürekten, elbette, yapılğan dualar qabul olur. Cemaatnen yapılğan dualar, inşallah, qabul olur. Muhterem dindaşlarım, bizim bu aftaki vaazımızda, inşallah, kene de bazı müim meseleler etrafında laf etemiz. Bu afta da Dinimizde ana ve baba, ananıñ ve babanıñ ne qadar büyük bir insan olğanları aqqında söz yürsetecekmiz. Elbette ki, defalarnen, çoq kereler aytqan edik, aytıp keçken edik, amma kene de ve kene de halqıñ içinde bulunğanıñ vaqıt Çoq şeyler ögüne çıqa, köresiñ, vaziyetniñ nasıl bir ağır olğanını. İnsanlıq öyle bir vaziyetke keldi ki, qarşında turğan büyükmi, qarşında turğan ocamı, qarşında turğan anamı, babamı dep ayırt etmeycek bir vaziyetke keldi insanlıq. Öyle bir terbiye etildi ki, bu evlâtlar, yazıq ki, amma bu bizim epimizin büyük bir acımızdır. Ne içün bu böyle? Acaba bizim ana ve baba olaraq yapmamız kerek olğan şeylerni bizler yapmaymızmı? Yoqsa evlâtlar bir tesirge oğrap, Menfiy bir tesirge oğrap, bu künümizdeki qıymetlerni özüne alıp, bölemi ola? Bunıñ bir çıqış yolu olmalıdır. Ve elbette ki, er zamanki degenimiz kibi, her bir insan öz işini başta bir yahşı becermesi kerektir. Bir ana ve bir baba öz analığını ve babalığını başta bir kerekli kibi yerine ketirmesi kerektir. Çünki defalarnen aytqan edik, ana olmaq qolay, baba olmaq da qolaydır. Amma analıq ve babalıq yapmaq büyük bir vazifedir ve qıyın bir vazifedir. Künümizde ana ve babalar, epimiz ana ve babamız çoqumız, Ne ola, evlâdım, sen daha yaşsıñ. Bar eglen, daa evlenmege yetiştirirsiñ, dep, öz evlâdını o, yıllardır quçağında, başta bir rahminde, qarnında taşıp, doquz ay, bir o qadar da bir eki yıl qadar qucağında taşıp, O, elâl süt emdirip terbiye etken o evlâdını, Balam, bar, eglen, sen daa yaşsıñ, evlenmege yetiştirirsiñ dep, tışarğa yollaymız. İşte, Novıy godtır, episi kite Novıy godqa, sen de bar, eglen, oğlum veya qızım, ne olacaq? Elbette, evdemi oturacañ? Evde oturıp qalırsıñ, baq. Saqın, bar, tışarğa çıq, eglen. Novıy godı qalmay, Svitoy Valentini qalmay, 8 Martı qalmay ve saire, ve saire bir talay, bir talay bayramlar, elbette, barıp, o bala soñundan Tışarıda barıp öz terbiyesini köre. Tışarıda da berilgen terbiye belli, malüm, epimiz tışarıdan kelemiz, epimiz bu dünyada yaşaymız aytılğanıdayın. Elbette ki, o evlât. Tışarıda dostlarınen sağdan-soldan qonuşıp, körüşip, kele ki, ana ve baba boş. Sanki öz dostunnen, öz böyle aqranınnen laf etken kibik laf etmege başlay. Artıq o subordinatsiyanı, o ana ve baba statusını artıq bir derecesini tüşüre. Elbette, bu ana ve babanıñ bir hatasıdır. Diger taraftan, öbür taraftan, Alla Teala bizge Quran-ı Kerimde ne buyura? Biz insanğa dey, anasına, babasına yahşılıq yapsın dep tavsiye ettik. Tavsiye ettik dey. Biz insanğa bir tek Allahqa qulluq etmesini ve ana-babasına da yahşılıq yapmasını emir ettik dey. Başqa ayette. Yani bir evlât anasınıñ, babasınıñ sözüni diñlemek kerektir. Çünki o ana-babadır. Bu dünyanıñ eñ büyük insanları olardır. Elbette, Allahqa iman, peyğamberge iman ve ana-babana, babağa itaattır. Sıralaması budır. Elbette, diñleycek bala anasını, babasını da. Anası, babası ket, bar, eglen dey oğluna, qızına. E, soñ diñley bere da, o balağa ne içün biz laf tiygizemiz, tiydiremiz? Sen ananıñ, babanıñ sözüni diñlemeysiñ dep. O bala diñley. Anası, babası dey, bar ket, eglen, kel. Soñundan işler qarışa. Ana-babanıñ sözü diñlenilirmi, diñlenilmezmi? İşte, ğarip bir vaziyet var ortada. Elbet, Alla Taalâ Quran-ı Kerimde dey, Biz insanğa ana-babasına yahşılq yapmasını tavsiye ettik, amma maña şirk qoşıp, başqa tañrığa, başqa ilâhlarğa tabınmağa seni, saña emir etseler, olarnıñ sözüni tutma, olar, olarnı diñleme, dey Allah. İşte bu yerde ince bir noqta bar. Demek ki, bir evlât, bir bala öz ana-babasınıñ sözünden çıqmaycaqtır. İç bir sürette, istese anası hristian olsun, yahudi olsun, dinsiz olsun, ne olursa olsun, ana, anadır. Peyğamberimiz ne dey? Cennet analarnıñ ayaqları tibindedir. Ana-babanıñ sözü qanundır. Amma, işte Allahu Taalânıñ da bizge bir ince noqtanı köstere, şirk qoşmaq, Allahqa ortaq qoşmağa eger seni ite olsalar, veya bir haram veya bir günah işlemege seni ite olsalar, balam, bar, eglen, kel. E, onda barıp eglenip kelse, ne olacaq? Gecenin bir maallesine qadar barıp yürecek, raqısını, pivasını içecek, başqa bir oğlan balalarnen bir munasebetke kirecek, ondan soñ seniñ başıñ belâya kirecek, seniñ bundan hiç bir saqınğanıñ yoq, ana-baba olıp, sen bir duyğular ğayıp oldı kitti bir yerge. Bu nasıl şeydir? Yani, biz, amma o bala, o bala haramdır, günahtır, anasınıñ, babasınıñ aytqanını, ögretkenini bile. Haramı, günahı daha, elalı, haramı daa pek bilmey. Demek ki, dey, anam maña bir şey aytqan olsa, yahşı bir şeydir ya, men barayım. Epimizniñ soñundan başımızda patlay bular. Bizim halqımızıñ vaziyeti pek acınıqlı. Maddiy taraftan degil, bizim halqımız yahşı yaşay, şükürler olsun. Yahşı yaşay. Eminim men. Men bunı ağız dolusı aytmağa aqqım bar, çünki men cemaatnıñ içinde yürem, körem. Halqımız işkirdir, çalışqirdir, Beş-on kümüşni illâ ki tapa, öz qorantasını baqa. Böyle açlıqtan ölgen kimsemiz yoqtur bizim. Fuqare insanımız neredeyse yoqtur. Amma. Göñül fuqareligi bar bizde. Yazıq ki. Yani terbiye fuqareligi bar. Ve bu kelecek nesillerge de daa çoq mine üstlerine. Bu terbiyesizlik, ahlâqsızlıq, namussuzlıq her kelecek nesilge daa da tesir ete bu. Daa da büyük bir top, topaç kibi ola, qarşımızğa kele. Ne içün? E çünki biz ana ve babamız, analığımıznı ve babalığımıznı yapqanımız içün öyle ola, er alda. Yani, ballar, evlâtlar, gençler, er kesge seslenmege isteyim. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında bir adam kelgen ve degen ki, Peyğamberimizge, Menim bu dünyada eñ çoq ürmet kösterecegim bir adam kimdir? O dedi ki, Seniñ anandır. Bir kere daa soradı, o dedi, Seniñ anandır. Üç kere soradı, Anandır, dedi. Ya Resulallah, anadan başqa kimsege ürmet etilmez ki, seniñ babandır, dedi. Ananıñ ne qadar büyük bir insan olğanını Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, o yerde tibini çızıp ayttı. Elbette, Quran-ı Kerimde Alla Teala bizge şunı ayta, Eger de eger sizler, yani anasınıñ ve babasınıñ veya birisiniñ veya ekisiniñ siziñ yanıñızda qartaysalar, qart olsalar, olarğa yahşı davranıñız. Olarnı azarlamañız, olarnıñ üstüne bağırıp çağırmañız. Olarğa yahşı söz söyleñiz, yımşaq davranıñız. Merhamet qanatıñıznı olarğa keriñiz, dey Allahu Teala. Ebet, öyle etecekmiz de, ana-babañ seniñ, seni öyle yollarğa yollay ki, sen öyle tertip-nizamnı, artıq o nizamdan mahrum qalasıñ. Seni anañ-babañ öyle yollarğa yollay ki, sen o terbiyeden mahrum qalasıñ. Allahu Taalânıñ terbiyesinden mahrum qalasıñ. Menim balamın namusına tiydiler. Yavurlar işte böyle yaramazlar, men sudqa berecem. Hey, yollamasaydıñ evlâdını, evinde tutsaydıñ, añlatsaydıñ. Ondaki tışarıdaki Kitilgen yol belli, malüm. İşte bizge bağlı. Peyğamberimiz bir keresinde ayta, sallallahu aleyhi ve sellem, Burnu sürtülsün, dey. Bir kere daa ayta, burnu sürünsün, dey. Burnunıñ üstüne sürünsün, dey adam. Kene soraylar, Peyğamberimiz ayta, üç kere tekrarlay, burnuna, burun üstüne sürünsün, dey. Sahabiler soraylar, ya kim sürünsün? Nasıl şeydir bu? Peyğamberimiz ayta, ana-babasınıñ qart yaşına yetişip de, kelecekte işte cennetke kiralmaycaq, kiralmağan insanlarnıñ burnu yerde sürtülsin. İnsanlar anasınıñ, babasınıñ yanında öseler, kelişeler, ana-babası qart ola, anasını, babasını barıp qartlar evine tapşıralar. Bir de böyle mesele bar. Bir sotsialnıy opros yapılğan edi. Böyle mikrofonnen yürerler bazı vaqıt, körersiñiz. E, siz ne tüşünesiñiz, bu nasıl dep, avle mikrofon uzatalar. Bizim halqımıznıñ vaziyetini añlatacam şimdi. Tatarların çoq yaşağan bir yerde, Aqmeçitte. Qartlar eviniñ qayda olğanını bilesizmi, dey. Biz tapamadıq, ana-babalarımıznı barıp qartlar evine tapşıracaqmız, adresini bilmeymiz. A o adam, Şimdi toqtañız, bir daqqaçıq, nasıl yapayım, men özüm bilmeyim, dey, şimdi telefon açıp sorayım, dey. Birisine telefon aça, o da oña ondan tarif ete. İşte internetke kireceñ, şunı baqacañ, onda eteceñ, öyle. Yolnı oña ögrete. Ana-babasını nasıl barıp qartlar evine tapşıracağını. Sotsialnıy opros olğan bir şey bu, kerçek yani. Bu bir masal bir şey degil. Bizim halqımız bunı ayta. E demek ki, doquz ay qarnında taşıdı anañ seni, seni eki yıl süt emdirdi, emizdirdi seni, seni oquttı, seni aşattı, içtirdi, seni demek ki ayaqqa turğuzdı, endi qart oldı, oy, anam, ey, babam sizler bir şey bilmeysiñiz, yeter endi aydı, dep, onıñ şeyine dayanamayıp, barıp endi ana-babalarıñnı qartlar evine de soqalar. Bizde yayğın bir şey. Bar, qartlar evimiz de bar bizim. Ebet. İşte vaziyet bu. Bizler ondan soñ qarma-qarışıq oldı. Balanıñ ana-babasına nisbeten vazifesi belli, Quranda, ana-babağa üf bile demeñiz, dey Allah. Uf bile deme. Ve la fe la tequl lehuma uffin. Ya uf ana deme, dememek kerek. Onı bile aytmamaq kerek insan. E bugün aldı anasını, topladı şiyçiklerini, aldı kitti qartlar evine. Ana-babasınıñ öz evlâdına nisbeten vazifeleri belli, onı terbiye etmek, namusını qorçalamaq, onı oqutmaq, onı vaqtı kelgende evlendirmek, elâl süt emgen birisinen. Ana-babasınıñ vazifesi belli, amma ana-babası, Bar, balam, eglen de kel, sen daa yaşsıñ, evlenirsiñ, dey. Ne olacaq bu? Nasıl olacaq bu? Kim vazifesini becerecek? Yani omuzında olğan vazifesini becermek kerek. Kimse öz vazifesini kerekli kibi becermey. Onıñ içün qarma-qarışıq ortalıq. İşte onıñ içün bizler daa çoq maddiy Yani varlıqqa qavuşmaq yerine göñül varlığına, göñül baylığına qavuşmağa areket etmek kerekmiz. Yoqsa biz bir-birimizni boğıp taşlarmız, bir millet olaraq da silinip kitermiz. Evlâtlar, öz balalar ana-babasını kelmey ziyaretine, kelmey al-hatırını soramay, bazı, bazıları cenazesine bile kelmey. Cenazesine bile kelmegen balalar bar. Ne vaqıt ortağa çıqalar, mantarlar kibi, çiçekler kibi baarda, miras, imuşestvo, ev paylaşılacaq, ondan soñ işte bir maşna paylaşılacaq, ondan bir şey tiyecek oña, men oğlum dey, men onıñ balasıyım dey. Ortağa çıqa, çiçek kibi, mantar kibi öyle, sutqa soñ bara. Bu, İslâm dininiñ bizge ögretken bir şey degildir. Allahu Teala cümlemizge öz vazifesini kerekli kibi, lâyığınen yerine ketirgen qullarından eylesin. Er bir insan öz vazifesini yerine ketirir ise, o zaman inşallah her şey yeri-yerine turar. Alla Taalâ cümlemizge hayırlı nesiller terbiye etmege qısmet eylesin inşallah. Allahu Taalâ er türlü aramlıqlardan, işte günahlardan özümizni hem de qorantamıznı saqlağan, qorçalağan qullarından cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.